¿Sabías que las ventanas de los aviones son redondas por algo en específico? Y es que antes fueron cuadradas. Pero es que en los años 50 se explotaron básicamente 3 aviones por las ventanas. Gracias a que las ventanas eran cuadradas, había un punto de tensión justo en las ventanas. Y esto básicamente debilitaba el fuselaje completo del avión. Y por esa razón, los aviones tienen ahora ventanas redondas, para que distribuyan mucho mejor la presión del aire y no se rompa el avión. ¿Alguna vez te habías dado cuenta de eso? Sígueme para más datos random y no olvides que yo soy Baldrock y que solo quería preguntarte que sí.